Gak apa-apa punya teman yang cerewet, suka marah-marah, karena biasanya yang dia omongin bener. Gak apa-apa punya teman yang receh, setidaknya dia bisa mengisi tawa dan memecah suasana. Gak apa-apa punya teman yang pendiam, karena biasanya dia yang paling bisa baca situasi dan paling mengerti teman-temannya. Gak apa-apa punya teman yang bucin, setidaknya kamu bisa melihat langsung kalau cinta bisa buat orang jadi goblok. Gak apa-apa punya teman yang santuy, karena biasanya dia yang selalu punya solusi dari setiap masalah. Gak apa-apa punya teman yang suka foto, video, karena di suatu hari nanti dia yang paling berjasa, karena dia yang sengaja mendokumentasikan setiap kejadian, momen yang gak bisa terulang dua kali. Malah seharusnya bersyukur, karena susah dapat teman kayak mereka.